Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok mutluyum. Çünkü e, ilk kez ben sizi e, Sırpça öğreteceğim. E, o yüzden çok heyecanlıyım. Merak etmeyiz Sırpça gerçekten çok kolay. Yani hiç zor değil. Ve o yüzden yavaş yavaş, her zaman biz e, Sırpça birlikte çalışacağız. Şarj Çeş veriyorum. Tamam mı? Şimdi yani mesela sadece sizin için başlıyorum. Yasım Suzana. A, Atisi. Yasım Mustafa Drago Memnun oldum. Kositi. Yasım. Eee. Mehmet, drago mi je. <laughs> Memno modem. Tamo, ozaman. Biz, da burada, bakacijez. Ja sam, budemek ben, suzanim. Tamam. Ti si, sen, sin. E, ti si, on, bu erkek, on je, mesela on je Mustafa. Ona je bu bir kadın. Ona je ve sani ve sor. E, eh, o zaman eh, sor, kim sin? Ko si sor kimsin? Kositi. Kositi. Yani ko kim si. Sen, ozvrdevorim e, sin. I ti, unu, sen. Ište bolje ovaj or. Kim si sen? Tamo, gzel, ve, enson, drago mi je. Memnum ovdum. Drago mi je. Memnum ovdum. Okay. Tamam. Tamam arkadaşlar. E, bu şimdiki kadar yeter. E, yani e, gelecek zamanı biz bunu tekrar edeceğiz. Ve e, birlikte biz selamları göreceğiz. Evet. Söz veriyorum. E, sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve görüşmek üzere. Vai chegar o de quart. Tchau. Tchau.